Watsi Jesu kubafundzi bakhe, Babe ukhatimuliswa ngekutsi batsele titselo letinyenti. Njengesihlahla, sihlahla akusiso losikhandza esitolo, kepha ukhandza titselo taso esitolo. Bantfu mabadla titselo ababongi sihlahla, bajabuliswa babonge lesitselo. Utsini Nkulunkulu kuwe nami lamuhla ngoba lakusho kubo Jesu ukusho kitsi lamuhla. Babe ukhatimuliswa ngekutsi utsele titselo letinyenti. Akusiko kutsi kumele kujabule wena kakhulu kepha kumele bantfu bajabule ngenca yakho ngoba utsela titselo letinyenti letibabangela kutsi bambonge loNkulunkulu longumnikati wakho. Nasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela sisithole encwadzini yaGenesis sahluko 42. Ake sifundze verse 22. Rubeni wakhuluma watsi, Angitsi nganitjela kutsi ningamlimati lomfana. Kodvwa nangete nangilalela. Manje sekumele sitilandze ngaleyo ngati yakhe. Uyabona sihlobo sami, indzaba yekulimala ngekhatsi ijule kakhulu. Ihlala inawe, ihamba nawe, ikukhulumisa ngisho etindzaweni lebekungakamele ukhulume kuto. Ubese kungatsi nje sewuyahhema nje. E, sibona Rubeni la, utsi, Nganitjela kutsi ningamlimati lomfana. Kulimala ngekhatsi kuyani-affecta kugcina kunenta ningabi nekuvana. Kungabe kusemndenini, kungabe kusebandleni, kungabe kusemangweni, kumbe kusemsebentini. Itfuke seyisuka nje imphi. Siyambona Rubeni sewukhumbula tintfo takadzeni. Utsi niyabo lenkinga lesikuyo nyalo ibangwa ngunakuya lesingakwentanga kahle. Uhlala uliphoyisa lakho, utibopha, utimangalela Uhlala ungumsolwa, uhlala usola futsi labanye ngesento longazange waphila kuso. Lapha sewuyamangala nje, hawu Rubeni, seyisuke ngani? Uyati asikho lapho ye Rubeni. Asikho ekutsenini sentani asentanga ini kuJosefa, kepha ngenca yekutsi Rubeni enhlitweni yakhe u-guilty Unelicala, unesilondza ngentfo layenta wangatfoli kukhululeka ngekutsi acolise, agezeke enhlitiyweni yakhe ngelucolo. Sewuhamba uyetfwele lentfo. Nyalo esikhundleni sekutsi ngabe utsi awu engabe yini leyonakele nyalo ulandza tintfo tayitolo utsi sivuna lesakutjala. Sihlobo sami uyati akukho kuphumula mangabe kunentfo longazange waphila kuyo emoyeni. Mine nginekukholwa ngineliciniso etintfweni Nkulunkulu langiphe umusa kutsi ngike ngitibone eh kutsi umuntu vele uyalimala emoyeni ayethwale lentfo angene nayo emsebentini angene nayo ebandleni angene nayo emendvweni mangabe sewuyenza noma uyatsatsa angene nayo ifike imhliphitele budlelwane bakhe la akhona khona. Angayihamba yonke imithandazo, kepha kulimala kwangekhatsi kumente ahlale anekutisola, anekulila. Umangale kutsi yehheni bo, ngoba kuwe sipunu, kepha lendlela lasakhuluma ngayo Ngazutsi kudzilike indlu yonkhe. Nkulunkulu lobona nalokwati kuphilisa lingekhatsi, kwangatsi ngalamavi abengakuniketa kubona kujula kwekulimala bese ukupha nekuphila kulelo nceba lakho. Amen.